Hola, bienvenidos a Medical Televisión, este espacio dedicado a la salud de la familia. Traemos la ciencia al estudio de televisión, pero la traducimos en un lenguaje simple, coloquial. Hoy vamos a hablar de dos temas que son muy cercanos a todos, creo yo, a la gran mayoría de las personas. Porque en el primer bloque vamos a hablar con el doctor Guillermo González de ronquidos. Sí, escucho bien. ¿A quién no le pasó alguna vez de no poder dormir por el ronquido del otro e incluso despertarnos con nuestro propio ronquido? Vamos a hablar de este tema profundamente porque hoy en la radio estalló el teléfono. Claro, el porcentaje de la población que sufre de los ronquidos ajenos o propios es altísimo. Usted puede realizar cualquier consulta. Hacemos consultorio virtual con el profesional en el piso. 11 26 09 09 09 es el teléfono. Repetimos este programa los domingos al mediodía por la pantalla de Multivisión Federal. Nos encuentra en YouTube como Medical Televisión Salta y en distintas plataformas y redes sociales. Estamos en Twitch. Transmitimos en vivo también por allí porque encontramos a los más chicos de la familia o a los que se dedican a trabajar por esa plataforma. De paso, nos están siguiendo a través de ese lugar también. Reiteramos, 11 26 09 09 09. Esperamos sus consultas. En el segundo bloque, un tema que hemos hablado repetidamente en este programa, porque no solo hacemos prevención en salud cuando estamos en un medio de comunicación, lo hacemos cuando tomamos acciones concretas, como es el tema de la vacunación. Va a visitarnos la doctora Adriana Falcó, porque la posta es vacunarse. Una campaña que da vueltas la República Argentina, que ya se encuentra en Salta, pero que queremos profundizar con la doctora. ¿Por qué debemos vacunarnos? ¿Cómo está nuestro calendario? El de nuestros hijos. Le voy a pedir que tome nota también y atención al segundo bloque. Doctor González, ¿cómo le va? Muy buenas tardes, muy bien. Muchas gracias por venir. Sabemos No, que hoy lo vamos a hacer correr un poco. pero no hay problema. La semana pasada el doctor estaba en Paraguay, en un Sí, en congreso, un y congreso. aceptó nuestra invitación gentilmente y Sí. hoy también cubriendo los turnos. Lo voy a invitar a que compartamos un informe, Bueno, planteamos el tema de hoy y lo bueno. desarrollamos. Señor director. Los ronquidos son esos sonidos que hacemos cuando el aire pasa por nuestra garganta relajada mientras dormimos. Aunque pueden parecer graciosos a veces, pueden afectar la calidad de nuestro sueño y también de quienes comparten la habitación con nosotros. Cuando dormimos, nuestros músculos se relajan, incluyendo los de la garganta. Si la garganta se estrecha debido a esa relajación, el aire que respiramos puede causar vibraciones en los tejidos relajados, lo que produce esos sonidos de ronquido. A veces, esto se debe a problemas como la congestión nasal, la obesidad, la posición en la que dormimos o la anatomía de nuestra garganta. Cualquiera puede roncar en alguna ocasión, pero hay ciertos factores que aumentan la posibilidad de roncar, como la obesidad, la edad, los hábitos del sueño, el consumo de alcohol o tabaco. Los ronquidos pueden parecer inofensivos, pero pueden afectar la calidad del sueño. En casos más graves, los ronquidos pueden ser un signo de apnea del sueño, una condición en la que la respiración se detiene y comienza repentinamente durante la noche, lo que puede ser muy perjudicial para la salud. Se estima que alrededor del 40% de los adultos roncan ocasionalmente, mientras que aproximadamente el 25% ronca de manera habitual. La proporción de hombres que roncan es generalmente mayor que la de mujeres. Alrededor del 45% de los hombres y el 30% de las mujeres roncan con regularidad. El exceso de peso y la obesidad son factores de riesgos significativo para los ronquidos y la apnea del sueño. Alrededor del 70% de las personas con obesidad tienen ronquidos frecuentes. Muchas personas buscan solución para reducir los ronquidos, desde cambios en el estilo de vida hasta dispositivos orales y tratamientos médicos. ¿Querés saber más? Quédate en Medical TV. Yo me imagino a las parejas en la casa en estos momentos. Vení que tenés que ver este programa, tenés que escuchar al doctor González. Claro. Doctor, la primera pregunta es, ¿los ronquidos son inofensivos o pueden ocultar algo más grave por detrás?
Bueno, el ronquido se produce porque hay una alteración de la columna. En la columna de aire hay una alteración, ¿no es cierto?, en esa estructura, en la luz, que provoca una obstrucción. Entonces lo que uno termina escuchando es el ruido que provoca, Bien. ¿no es cierto?, esa alteración. Ahora, esa columna de aire, ¿desde dónde hasta dónde va? Va desde la narina, ¿no es cierto?, hasta llegar a los bronquios, ¿no es cierto?, pasando por la laringe, tráquea. O sea que es un Entonces, tramo largo que exactamente. habría que estudiar para saber dónde se está produciendo el ronquido. Exactamente. Yo tengo la sensación que por ahí es nasal y por ahí es como gutural. ¿Puede ser? Puede ser, le explico. Ahí el informe dice muy claro, ¿no es cierto?, que la obstrucción puede ser a distinto nivel. Dice o habla de que hay rinitis, por ejemplo. La vez pasada hablamos de rinitis y efectivamente hay procesos riníticos que pueden provocar esto. Por ejemplo, una rinitis vasomotora. ¿Qué hace? Usted se acuesta a dormir, se produce una dilatación de los cornetes, ¿no es cierto? Y estos son parecidos a las turbinas de un avión. Estos se dilatan y obstruyen la fosa nasal. Si a eso le agregamos que puede haber una desviación del tabique nasal, suma. Bien. Sobre todo, de qué lado se acuesta el paciente. Hay pacientes que duermen boca arriba, hay pacientes que duermen de costado, ya sea derecho o izquierdo, o giran en la noche de un lado al otro. Ahora, doctor, si se trata de una desviación del tabique, ¿la solución es la cirugía? Es la cirugía. Bien, Desobstruir. perfecto. ¿Sí? Después tenemos otras causas. Si nosotros vemos que el paladar, nosotros tenemos un paladar que es duro, que es óseo, y tenemos un paladar blando. Ese paladar blando tiene lo que se denomina úvula. La úvula, ¿no es cierto?, con el correr de los años de tanto roncar y trabajar con una presión negativa, genera que la musculatura de la faringe comience a ceder. Bien. Es como los elásticos, Perfecto. cuando usted lo va estirando. ¿Es por esto que con la edad es más frecuente que se comience a roncar? Exactamente. Bien. O sea, obesidad, La dijimos... musculatura en un joven, ¿no es cierto?, tiene mayor tonicidad que en un adulto. Perfecto. En un adulto entrando ya a ser mayor ya de 50 años. Bueno, en nuestra investigación, y aprovecho de saludar a nuestra productora Patricia Espósito, que siempre está investigando datos, encontramos que estos artefactos o elementos que se venden en Mercado Libre y en otras plataformas para dejar de roncar son de los elementos más vendidos, doctor. Hay una industria detrás de todo esto, ¿no? Que como sujetadores Sí, de la mandíbula. hay, por ejemplo, dilatadores, ¿no es cierto?, de las alas de nariz. En algunos casos da buen resultado, en otros no. ¿Cómo vendría a ser? Son unas banditas Ajá. que abren, ¿no es cierto?, nosotros tenemos, claro, tenemos la fosa nasal, tenemos el cartílago triangular inferior, ¿no es cierto?, que tiene la columela y las dos se denominan cartílagos alares. Y ayuda a abrir esa parte que en realidad lo que abre es la válvula nasal externa. Bien. Y entraría mejor el aire. Pero es quirúrgico finalmente, porque nadie va a andar con la bandita. Al principio podemos andar un rato, pero... Claro. Ahora, doctor, ¿cuáles serían las principales consecuencias del ronquido que no es tratado? El ronquido que no es tratado... Bueno, lo que pasa es que yo te estaba explicando cómo va funcionando todo esto. En realidad, vi también que en el informe hablan de la obesidad. Sí. La obesidad es un factor muy importante para cualquier tipo de enfermedad. Cardiovascular, que vaya a tener trastornos en la digestión. Sí, de todo tipo. De reflujo. Todo. Entonces, ¿qué sucede? Esto, cuando entra el aire, el pulmón trabaja con una presión negativa para poder introducir el aire. Es el fuelle. Ese fuelle, ¿no es cierto?, ese pulmón está apoyado sobre un músculo que se llama diafragma. Si la persona es obesa, tiene mucha grasa en el abdomen, el diafragma sube. Entonces, para poder expandir el pulmón, tiene que hacer más fuerza.
tiene que aumentar la presión negativa. Cuando aumenta la presión negativa, trabaja sobre la musculatura de la faringe, ¿sí? Que tiene músculos que son constrictores y músculos que son elevadores, ¿sí? Son 3 constrictores, superior, medio, inferior, y 2 elevadores. ¿Qué es lo que terminan haciendo esto? Terminan colapsando. Entonces, cuando hace la presión negativa, la pared de la faringe disminuye. ¿A qué nivel? Al mismo de las fauces y en la hipofaringe. Bien. Se colapsan las paredes y ese tubo de aire que yo decía ya tiene una obstrucción. Bien. Y empieza a repercutir a distintos niveles. A nivel de la faringe propiamente dicha, está el paladar blando. Ese paladar blando cede y se forma en las paredes laterales un tercer pilar. Nosotros tenemos un pilar anterior y un pilar posterior que está formado por músculos, donde va a estar en medio de esos 2 pilares las amígdalas, y por detrás se puede formar un tercer pilar. Eso habla de que la musculatura ha cedido del todo. Ahora, doctor, en ese caso la solución es bajar de peso. Ahí son muchos, es multifactorial el ronquido. Entonces, primero hay que buscar y diagnosticarlo, ¿sí? Bien. Una vez que diagnosticamos, empezamos a atacar cuáles son las causas o los factores que van a producir esto. Primero que le decimos nosotros a los pacientes que vienen con ronquido, que generalmente el hombre viene con su mujer. Sí, porque debemos aclarar que creo que el informe hacía referencia, hay mayor porcentaje de hombres que sufren de ronquido que mujeres. Exactamente, que mujeres. Pero generalmente la mujer trae al hombre. Bien. Ella es la que pide el turno, ella es la que te explica y todo. si no puede dormir, no puede vivir. Entra y empieza a hablar ella y te explica todo lo que tiene el marido. Claro. Porque uno le pregunta al marido eso. No, yo estoy bien. Claro. Está bien porque él duerme bien. ¿Me entiendes? El problema es la pareja. Duerme bien, o cree que duerme bien. Sí, yo creo que hasta es causal de separación, al menos. Sí, o por lo menos el planteo está. Exactamente. Digamos, es un multifactorial también. Exacto. Bien, doctor. Entonces, el tratamiento va a ser también multidisciplinario, digamos. Es multidisciplinario. Nosotros los otorrinos lo que hacemos es desobstruir la vía aérea. ¿Sí? Pero, si el paciente está excedido de peso, supongamos, ¿cuánto pesabas a tus 18 o 21 años? Y bueno, doctor, yo pesaba 70 kilos. ¿Practicabas deporte? Sí, doctor, practicaba deporte. ¿Qué practicaba? Fútbol, rugby, vóley, básquetbol. Muy bien. ¿A qué edad te casaste? Me casé a los 25, doctor. Perfecto. ¿Y subiste de peso? No, me mantuve muy bien hasta los 30. Después empecé a subir, empecé a tener un poquito de panza. Después me empezó a molestar un poco, me cansaba cuando subía escaleras. Pero yo había dejado de hacer actividad física también. Bien, ¿y subiste de peso? Sí, subí de peso. ¿Y la panza esta que tiene, señora, él ahora? No, esa panza hace como 15 años que la tiene, doctor. Bueno, entonces no es raro que vos cuando vayas a hacer un estudio de diagnóstico encuentres que las paredes colapsan. Nosotros buscamos ese, se denomina signo de Müller, porque es quien la describió, y ahí vos ves cómo colapsa la luz y tiene porcentajes. Y también vemos cómo es el tamaño de la lengua. Claro. ¿Sí? O sea, son muchas las causas en las cuales uno puede darse cuenta si tiene o no obstrucción. Bien. Yo ya tengo algunas inquietudes de nuestros televidentes. Están sus pacientes a la espera. ¿Quiere que compartamos, Bueno, doctor? No hay problema. Dice, ¿qué es un pólipo de retención de mucosa? Dice acá un televidente que está en vivo. Vamos a ver si lo podemos poner al aire. ¿Qué es un pólipo de retención mucosa en piso del seno maxilar izquierdo de 1 centímetro? Esto me salió en una resonancia de cerebro. ¿Tengo que consultar a un especialista otorrino? Nosotros lo denominamos quiste en sol naciente, porque parece un sol en el amanecer. Son quistes de moco que muchas veces se abren solos y el paciente, de solo estar, le sale un moco de la nariz y puede hacer, si quiere él, una consulta para descartar que no sea una causa odontógena.
pero si no tiene obstruido el ostium de drenaje del seno maxilar, no le va a dar sintomatología. Bien. Es un hallazgo casual. Casual. Y que se no tiene le que va a adquirir. traer problemas de ningún tipo. No. Ahí está, entonces la respuesta para nuestro televidente. Alguien aquí pregunta, ¿por qué ronco siempre? Y quisiéramos saber, ¿no? Se me seca la garganta, me siento algunas veces cuando empiezo a roncar, dice Giselle, que tiene 38 años, muy joven, es Sí. mujer, se despierta sola, siente la garganta seca, dice. Claro. A Giselle habría que ver si tiene la garganta seca es porque está respirando con la boca abierta. Entonces hay que revisar de que ella no tenga sus fosas nasales obstruidas. Ese es punto uno. Punto dos, hay que ver también la relación que ella tiene a nivel, o sea, su lengua, ¿no es cierto? Como es, si es grande o es pequeña. Y cuando ella se recuesta, si duerme boca arriba, boca abajo. La altura de ella también tiene mucho que ver, porque hay personas que tienen cuello corto, cuellos largos, ¿no es cierto? Nosotros le llamamos el hábito, en medicina, el hábito pícnico, o personas que son longilíneas, son las Claro, altas. en el Entonces, caso de ella todo tiene tendría que que ver. resolver por qué respira con Hay la que garganta, revisarla. por eso tiene seca, es un signo clarísimo. Seguramente está obstruida la nariz, porque termina Bien. abriendo la boca Acá para poder tenemos respirar. otra televidente que dice, soy obesa y ronco. Empecé en el embarazo. Mi niña ya nació. O sea, comenzó con el embarazo. Su niña ya nació, sigue roncando y su marido la quiere correr. Entiendo que es un problema tremendo Mirá, matrimonial. Tiene 42 años. lo primero que yo le sugiero a ella, que tiene 42 años, es buscar un médico clínico para hacerse un chequeo general. Bien. ¿Sí? Para ver cómo está su laboratorio con respecto al colesterol, triglicéridos, todas estas. Perdón, decía que no es obesa, claro, yo leí mal. Ella no es obesa, ella No es tuvo obesa. un bebé. Tuvo Tuvo un el bebé, bebé. empezó con el embarazo, ya nació el bebé y continúa con el ronquido. Bien. Seguramente en el embarazo, no sé si ustedes sabían, los televidentes, todas las mucosas se terminan engrosando, porque las hormonas actúan haciendo de que tengan mayor capilaridad, mayor irrigación. Y como es en todas las mucosas, la nariz tiene mucosa y no actúa menos que en el útero, también se engrosa, aumenta su irrigación y obstruye a las embarazadas. Y quizás ahí la mujer descubre de que tiene una desviación de tabique o que tiene una rinitis. Bien. ¿Sí? Entonces hay que controlarla, hay que revisarla. Siempre la sugerencia del chequeo general y advertirle al profesional médico de que tiene esta dificultad Y está otra muy cosa bueno. exactamente, y otra cosa que la va a ayudar a ella, porque le dije lo del médico clínico, para que de allí pase a una nutricionista, ¿no es cierto? Y con gimnasia, cuidado en su nutrición, Bien. vuelve de nuevo y a lo mejor no. Acá hay una consulta que me parece que es muy importante, doctor, que se trata de un tema que ya hemos tratado en este programa, pero siempre está bueno repasarlo. Mi esposo ronca fuerte, hasta que por momentos queda en suspenso, como que se le corta la respiración. A veces se ahoga, tiene 52 años y está gordito. Bien. El señor seguramente ya comenzó a hacer apneas del sueño. La apnea del sueño tiene muchas consecuencias. A nivel neurológico no se produce el descanso. Genera, ¿no es cierto?, cansancio. El paciente se levanta y está cansado, como si no hubiese descansado, porque justamente no completa la fase de sueño, no hace el sueño profundo, siempre superficial. ¿Sí? Ello le quita la memoria, o sea, actúa de distintas formas. Además, hace que suba la presión, se vuelven hipertensos. Sobre todo a nivel, nosotros tenemos una presión sistólica y una diastólica. Actúa sobre la diastólica, que es el tiempo de recuperación del músculo cardíaco. Eso provoca una apnea del sueño. Entonces, está propenso a un infarto, a muerte súbita inclusive. Precisamente le iba a preguntar eso. Nuestra intención nunca es alarmar, pero ¿por qué hay que consultar al médico? Porque podríamos estar en riesgo de una muerte súbita, ¿no? Exactamente. Ante Sobre la todo en apnea. esa edad, porque
si tiene el hábito del ejercicio, que creo que no lo tiene, desarrolla sus arterias colaterales en las coronarias. Ahora, si no tiene eso, está propenso a la muerte súbita. Así Doctor, asmáticos y alérgicos se están preguntando acá en la tablet. sí. ¿Pueden tener dificultades para dormir con los ronquidos? En realidad, el asmático tiene dificultad para respirar, siempre y cuando entra en crisis. No importa si está a nivel nasal, senos paranasales, si está a nivel de la laringe. Él ya tiene la carga de tener el broncoespasmo, ¿sí? Y que es multifactorial también. ¿Sí? Hay una base alérgica, ¿no es cierto?, que desencadena o es el gatillo y viene todo lo demás. Mire, esta me llama la atención porque un colega acá en los pasillos le hizo esta consulta al doctor y este es un paciente más grande, Jaime, tiene 57 años, dice que ronca. Sí. A la vez tiene reflujo. Todos los días se despierta con dolor de garganta. ¿A qué especialista puede consultar? Tiene que ir. Puede ir a un otorrinolaringólogo o al gastroenterólogo. ¿Sí? Muchos pacientes con ronquido y apnea del sueño van acompañados de reflujo gastroesofágico. ¿Sí? Bien. Es frecuente. Es muy frecuente. Me atrevo a decirle que en un 40-50% de pacientes que tienen apnea del sueño hay que investigar la parte del reflujo. ¿Sí? Bueno, doctor, nos hemos quedado sin tiempo. Estoy entretenida porque los pacientes que han quedado son muchos en la lista de espera. Sí. Es un tema que da para charlar muchísimo, a pesar de que uno lo ve como muy cotidiano y que podría no tener consecuencias graves. Pero sí, como bien dijo el doctor, lo primero es hacernos un chequeo general, consultar al profesional médico, ¿no? Exactamente. Encontrar la razón del ronquido para poder resolver. En general, el consejo con los dispositivos que se venden. El dispositivo, si está indicado por el médico, no hay inconveniente porque está indicado y tiene una razón de ser y ese paciente seguramente está estudiado. ¿Medicación no hay? ¿O sí? No. Te venden medicaciones, pero no. El paciente que tiene apnea del sueño, justamente no le voy a dar, por ejemplo, ningún tipo de medicación que lo haga. Uno dice, no duerme bien, bueno, le vamos a dar un ansiolítico. No, es contraproducente, es como el alcohol. Para aquel que hace apneas del sueño, no es conveniente el alcohol, Claro. porque puede hacer una ACV. Bien. Sí. Ni alcohol y el tabaco también provoca ronquido, ¿no? Es como una consecuencia. El tabaco es tremendo. Bien. Doctor, le agradecemos mucho que haya venido. Bueno, gracias. Gracias a todos los que se han comunicado con nosotros. Vamos a hacer una pequeña pausa. En el próximo bloque vamos a hablar de vacunación y esta posta de vacunación que es tan importante, que prestemos atención y que busquemos lo más cercanamente posible la posibilidad de resolver ese calendario, que estemos todos inmunizados para hacer de nuestra vida un lugar mejor. Vamos a una pausa, ya volvemos.